Diyos marhay na aga po sa sainto mga tugang. Sa tuya na pong pupuunan ang ikasyam na novena kay Nuestra Señora de Peña Francia. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Espiritu, o kaglalang sa puso mi mag-erok ka, ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi paano aman, ang puso mi paano aman, pararanga, parampon, balaog ka na langit nun, pagkamuot asin buhay, bilog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Pagsulsol nin kasalan. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsosolsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamay herakon. Nagmamauot ako na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay, urog na ngunyan, naan sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang samo man na ina. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na Reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamison na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakarangas sa daga, asin nakakapatakot sa inferno. Sa pagmauot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoanin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya an isinamno sa imo kan ipinangidam ka. Mga biyaya an itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan an isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapagheras kan kapanoan mo. Tabangi na matawan ang naghehelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel nag-uugma, asin an Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaomay kan samong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo o mahal na ina, nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang muso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon,
Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Virhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramonin pakimaherap, asin ipamibi manyato an Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sakot sa pagingagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sakot sa pagingagdan niya mo. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an samong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sakot sa pagingagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami laban sa mga sugot kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sakot sa pagingagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sakot sa pagingagdan niya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sakot sa pagingagdan niya mo. Amen. Pamibi kin Nuestra Señora de Peña Francia. Hilngaman kami umayherako na ina, Virhen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. Atamana an samong familia, katuod asin parasurog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaipon nin samong pagtabang. Sa oras nin samong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, nadara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera kay Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pabayae ang kababaehan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na naguomaw sa imo, o inang Virhen de Peña Francia.
Papagkanigua o Virhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwan. Pamibi sa ikasyam na aldaw. Mamumuto na Reyna asin ina niamong Maria, an sa imong pagkaina, nakakataonin kaginhawahan sa puso, asin nakakapag-ugma kan kalag. Mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo, Nuestra Señora de Peñafrancia, natabangan mo kami na mga nag-uumaw sa imo. Nagsasarig kami sa kapangyarihan kan Diyos na makakamhan, sa muyang kagurangnan, na madadaog mi an ano man na pabaya sa samong hawak asin kalag, tanganing makamtanya mo ang tunay na kaugmahan, nagikan sa Diyos, sa kahadean na daing kasagpuran. Amen. Aawiton po niya to ang dalit. Nuestra Señora de Peñafrancia. Dalit. O Virgen Mariang mahal, de Peñafrancia ang ngaran, patrona nin kabikolan ni kaming sinasarigan. Ikaanli na laoman, orog na sinasarigan, sa pagkaabot na marhay sa langit kamo rawayan. Di mo kami pabayaan, digdi ka ining tinaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay na kadadatngan. O Virgen Mariang mahal, de Peñafrancia ang ngaran, patrona nin kabikolan ni kaming sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagad man tawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang hinahagad man, nasa muyang kauyaman, gabos na mga kasalan. O Virgen Mariang mahal, de Peñafrancia ang ngaran, patrona nin kabikolan ni kaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan, an mga tingog pag-arang, nin bilog na kabikolan, mga katuod mong anan. O
maludukming pag-agagha sa langit simong daraha. O Virhen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabiko, olani kaming sinasarigan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot niya itong makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, namin nadulok mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, namin nadulok mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, namin nadulok mo. Amor, que entona tu pueblo con grata emoción, resuene vibrante el himno de amor, que entona tu pueblo con grata emoción, patrona del Bicol, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región, patrona del Bicol, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Masunod na po ang banal na Santa Misa.
Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Ngunyan sa tuya pong ipinagseselebrar ang ikasyam na aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia. An sa tuya pong tema, an balaog nin pagtubod, naghuhurot na panindugan ang karahayan, katanosan, asin katotoohan. Kaiba sa intensyon kan sa tung misa na nakalaag sa TV screen, partikular na sa tong ipamibiman ang gabos na mga mayhelang para sa saindang kaumayan asin complete recovery. Siring man, para sa mga miyembros kan sa tong familia, nalugod sa tabang ni ina asin kan Divino Rostro, padagos hindang ilikay sa ulakit kan COVID-19 virus. Makakaibahan man yato sa selebrasyon na ini, ang mga miyembros kan Basic Ecclesial Community o BEC kan Deca Naga San Felipe. Ang sa tuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Bernie Anthony Ramirez. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka na mga sininaki, Patay ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, sing katuninungan nagikan sa Diyos sa tuyang Ama. Asing kay Jesu-Kristo ang kagurangnan tamapas sa indong kapos. Asin sa saimong espiritu. Diyos marahay na aga sa indong mga tugang. Diyos marahay na agaman po, Father. Giraray nagkatiripon kita sa pagdulot kay ning Santa Misa sa kaumawan sa tuyang mahal na ng patron, si Virgen Maria de Peña Francia. Mga tugang ako ontahan sa tong mga kasalan, tangani magkanig ko kita magsilibrar kat mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako nin maguri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Nangangadya ako kay Santa Maria, Dana na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangan tayo Diyos. Mahirak man lugod sa tuwan Diyos na makakamahan,
asin pakapatawadan sa tuang mga kasalan, darhon kita sa buhay na dayeng gasagkara. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Paden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang ng aking bukong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakan, kakuaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Tanging kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na ang mga maimbod sa imo na nag-uugma sa pagampon kan urog kabanal na Birhen Maria, makaligtas sa gabos na karatan sa daga. Huli kan sa iyan dalisay na tabang, asin magkanigong makaabot sa danay na kaugmahan sa kalangitan. Huli kay Yesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa tuya na pong hinanyugon, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga talinghaga. Ako an enot na linalang nin kagurangnan, an enot sa mga ginibo niya kaidtong panahon. Linalang niya ako sa kapinuunan, sa kainot-inote, bago nagpuon an kinaban. Namundag ako kan mayo pa an kadagatan, kan mayo pa an mga burabod nin tubig.
Namundag ako bagoan kabukidan, bago ibinugtak sa tamang lugar ang kabubuludan. Bago ginibo nin Diyos sandaga, asin ang kaumahan kaiyan. Enot ako, maski sa nainot na alpog kan kinaban. Idon ako duman kan nalangon niya ang kalangitan, kan palibutan niya nin orisonte, an ibabaw kan dagat. Idon ako kan mga panganurong ibinugtak niya sa langit, kan bukasan niya ang mga burabod kan kairaroman. Kanitao niya sa dagat ang pagdulunan kaiyan, tangani ang katubigan di maglagpas sa iyang pagbuot. Kanibugtak niya ang fundasyon kan daga. Nasa kataid niya ako, urog sa sarong arkitekto. Ako ang kaumahan niya araw-aldaw. Asin atubang niya, ako danay na naguugma. Naguugma sa iyang kinaaban, asin nawiwili sa katauhan. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Ang reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Nobya kan hadi hinanyugan sa kong sasabihon, lingawan mo an sa imong banwaan, asinan sa imong mga kadugo. Ang reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mamauton kan sa imong hadi, an sa imong kagayonan. Sa iyan sa imong kagurangnan, kaya kuyugon mo siya. Ang reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mga taga-Tiro madara sa imo nin mga regalo. Mga tawong mayaman, magmamauot na mawilihan mo. Ang reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Sa kung hade, magkakaigwa ka ni dakul aking lalaki, na masalihid bilang mga hade sa mga ginikanan mo, asin gigibuhon mo sindang mga pamayo sa bilog na daga. Ang reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa ka ng Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang nagtataram si Jesus, sarong babae sa kadaklan, ang nagsabi sa iya sa makusog na tingog, palada ng babaeng nangaki asin nagpasuso sa imo. Alagad nagsimbag si Jesus. Urog na paladan ang mga nagdadangog ang tataramo ni Diyos, asin nag-uutob kayan. Marhay na bareta kang kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Giraray Diyos marhay na aga sa indong mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Ngunyan pinagsisilibaran niya at ang huring aldaw kan novenaryo
sa kamawa ni Nuestra Señora de Peñafrancia sa tuyang ina. Ikaduwang taon na dahil niya ito nahiling ang tradisyonal na mga bonggang selebrasyon na pagpahayag niya ito ning dakulang debosyon sa tuyang ina. Siguro nadangog na niya ito, o kundi manasambitan niya ito ining mga tataramon, nagyaman lang o nag-asenso lang, kala mo kung sisay naman, dahil na kumisa nakakabisto. O para nag-abroad lang, garo na matibay. Mga tugang sinda itong mga tao na masakit niya itong dulokon, para hagada niya ito ning onra o tabang. Sinda itong mga tao na nahihiling tang mapaabaw-abaw, nagpapasikat. Ang paghiling sa ibang tao, maluyang klase. O sa mga taong inaapon niya itong elite o pa VIP. Ang ebanghelyo ng sa itong nahinanyog nyo niyan, malinaw na inumaw as sintinawan ng importansyan ina ni Jesus. Palada ng babaeng nag-aki as sin nagpasuso sa imo. Dakulao na naging parte ni Birhen Maria sa kadakulaan as in popularidad ni Jesus kaytong panahon. Totoo, orgulyo ni sarong ina ang asenso o pagsikat kan sa iyang aki. Mga tugang tutong paladan mananggad si Birhen Maria. Bako, ning hulita siya ang pinili na maging ina ni Jesus. Kundi nagdangog siya sa tataramo ni Diyos as in naging masinunod-sunod sa kabutan ni Diyos. Alagad din ang pribilehiyo na maging ina ni Diyos nung kaniya ipinagmalaki o pinagpasikat sa ibang tao. Kan siya nagbisita kay Isabel, sinabihan siya niya, "Paladan ka sa mga kababaehan, as sinpaladan ang sa imong aki." Isa'y man ako na pagsungkoon kang ina ni sakong kagurangnan. Ang mga tataramo na ini ni Isabel, dahil nung ka nagpalangkaw, asin nagtauning pride kay Maria para magpugol sa iya na pagserbihanan sa iyang bados na pinsan. Dawa ngani siya nangingidam naman sa Mesiyas. Kaytong panahon sa Palestina, dako lang kasusubgan sa sarong babae ang magbados na daing agum. Alagad ang anghel nagsabi kay Maria, "Dahil ka matakot, Maria, ulit na nawiwilihan ka ng Diyos. Mangangaki ka, sinangaranan mong Jesus." Ining mensaheng ini masakit akuon. Pero dahil siya nagduwa-duwa, inakon dakulang responsibilidad. Dawa, ini madara sa iyan ng kasusubgan. Sa mapakumbabang buot, siya nagsimbag. "Uripon ako ning kagurangnan, mangyari sa ko susog sa imong itinaram." Inisimbag ni Birhen Maria is the most profound manifestation of her humility, holiness, and obedience before God. O kapahayagan kan sa iyang kapakumbabaan, kabanalan, asin pagiging masinunod-sunod sa mahal na Diyos. "Uripon ako ning kagurangnan, mangyari sa ko susog sa imong itinaram." Siya totoong paladan. Ninhulita siya nagsimbag sa pangapudan kang kagurangnan. Siya nagdangog, nagtubod, asin nagutob kan tataramo ni Diyos. Mangyari ang kabutan sa iya ng mahal na Diyos. Ulida siya, uripon lamang ni Diyos. Ang pagmibid sa kapwa urog na mahalaga kisa sa diri, sarong gawi ni mapakumbabang paglingkod. Nahiling niya to ang mga bagay na ini sa persona, sa gawi ni Birhen Maria.
Dakulaon ining challenge sa satuya ngunyan. Lalo na sa satuya mga leaders as in mga nagtatrabaho sa gobyerno. Kung sa inan bisang ini, dinudulot niya ito para sa indang intensyon. To serve humbly and to honor others more than ourselves. Mga tugang dain niya ito pag nigarang kung minsan, we are filled with pride, selfishness, and self-centeredness. Sinasamantala niya ito ang lambang pagkakataon na minaabot. Dawa ini minaresulta ng inhustisya sa satuyang kapwa. Sinasabi pride. Pride prevents us from crediting God and others with the good things in our lives. Kumisa na sa itong marhay na itsura, ang sa itong abilidad, ang sa itong pamilya, mga pagrugaring, nahihiling ta, nagaruiyang gabos bunga kan sa itong paghinguha. Nalilingwan ta na ang mga ini, biyaya asin regalo sa to ni Diyos. Selfish. We are selfish in such a way that we do something only for our own personal gain. Nakakamunding isipon na ang public service ngunyan is not about selflessness anymore, but rather of self-service and self-interest. Kasi ang pantulo self-centeredness focuses only on the self. What matter is self. Dahil mahalaga ang iba, maski na ang mahal na Diyos para sa iya. A self-centered people, maayong pakiaram sa sentimiento o namamati ng ibang tao. Ang mahalaga sa iya ang sadiri. Everything is evaluated by the question, what's in it for me? Si Maria sa tuyang ina, iyo ang marhay na ehemplo kamapakumbabang paglingkod. Dawa na nga ni tinawan siya ni dakulang pribilehiyo na maging ina ni Diyos. She remained humble as she fulfilled the word of God in her life. Dahil nung siya naging proud, o naging makasadiri, o naging self-centered. As what written in the letter of Paul to the Philippians, sinabi, do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves, not looking to your own interest, but each of you to the interest of the others. Sa huring aldaw kan misa no binaryo sa kamawanina, inaalo kita na pangarugan ta si Maria na nagdangog, nagsunod, at sinagutob kang kabutan kan Diyos. Siya ang marhay na ehemplo ng pagiging disipulo ni Kristo. Sa satuyang mga lideres sa mga nagtatrabaho sa gobyerno, lugod maging inspirasyon ta si ina sa pagserbi sa mga namamanwaan. Lugod, di kita magpadara sa tentasyon kang corruption, asin pagpaurog kan sa diring interest. Urog na palada ng mga nagdadangog kang tataramo ng Diyos, asin nag-uutob kayan. Kung may isagibot ta ini, kita man siring kay Maria, haapo doon ng mga paladan. Matindog na po. Pamibi ng Banuan. Sa pagtapos niya ito kanubinaryo sa kamawan kan sa tungina Nuestra Señora de Peña Francia, idulot niya ito sa Diyos amang makakamhan sa ito gabos na mga pamibi
Urog na para sa mga lideres at sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Sa lambang kahagadan sa tung simbag, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa Santo Papa, asin sa satong obispo, sa gabos ng mga klero asin religyoso, tanganing siring sa pangatama ninda San Jose asin Santa Maria kay Jesus, mapaurog pa ang pagtalubo asin pagkamaimbod kan mga lideres asin mga nagtatrabaho sa gobyerno. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Para sa satong gobyerno, nasyonal asin lokal, sa paarog kan banal na familia, mabantayan asin mapapusog lugod ang derechos humanos, asin ang karahayan kan kagabsan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Para sa mga lideres, asin mga nagtatrabaho sa gobyerno, urog na ang mga yaon sa makuring pagtios, pag-alaman asin kakundian, huli sa kapobrehan, kahilangan o pagkabaranga asin iriwal, lugod makahawas sa saindang kondisyon, huli sa danay asin prontong pagtabang kan banal na familia, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, na urog na nangangaipo kan satong mga pamibi, urog na kan mga miyembros kan satong familia, mga katuod asin para sorog na naenot na sa sato, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong. Warasan sa samong mga familia, mga magurang asing kaakian, o Diyos na kagurangnan, ang buhay nindanay na pagmangno, pagkamot asin paggalang. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw na po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Sa pinapay
Pamibi ka mo mga tugang tanganian sa kosin sa indungatang, makakumanlugunin Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilingan mga pamibi, asin mga dulot, kan sa imong paratubod, na atang sa pagrumdom ki Santa Maria, Inaakan Diyos. Tangani maging maninigo sa imo, asin magwara sa mo, kantabang ni sa imong pagbalukat, huli ki Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami ng pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kang gabos na santo, asin urog ng gaya sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatutuo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhang kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherap. Kando ngawon mo ang sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya ang paraligtas ng tao, ang aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbonin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sa kuod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang sa mong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ikanang gadang banal, burabot ng gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibibi kami pabanalakan ang buwan kan sa imong spirito, tanganin para sa mo maging hawak, asindugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sa kuod sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-aako kamugabos asin magkakan kainin. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa saindo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya ng kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-aako kamugabos asin mag-inom kaini, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pag-ibunin do sa pagromdom sa sako. Misteryo kang pagtubod. Pagkagana
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo ng magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na ginaban, tangani malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asingkan sa mong obispo si Rolando, asingkang gabos na klero. Sirimang girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asinang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tangani kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing sa agkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama mo na yamong sa langit, ang panalo Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan.
Mantang kami naghahalat kamaugmang paglaom, asin pagdatongan sa mong pariligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, ansa ko ang katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburuniyog, susog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay sinaghahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan ng kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Patinaon kita kan tanda ng katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos. Uya nagpapara kan mga kasalang kang kinaban. Palada ng mga inapot sa pamangki kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tangani po na sa tuyang masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas, daina kaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkumunyon. Igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataunin kumunyon sa Indo. Magtindog po sa talaan na lugar, asin mag-ako nin kumunyon, gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po nguna na matapos ang pagpakumunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkumunyon. Salamat po. Pasiring sa imo
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming pinabasog kan mga nakakaligtas sa sakramento. Nagngangayo-ngayang namimibi sa imo, na kaming nagrumdom sa paggalang ki Birhen Maria ina kan Diyos, magkanigong danay na makamate, kambunga kan sa imong pagtubos. Huli ki Kristo na sa maong kagurangnan. Amen. Pamibi sa ikasyam na aldaw. Mamumuto na reyna asin ina niya mong Maria, ang sa imong pagkaina, nakatao ning kaginhawahan sa puso, asin nakakapag-ugma kang kalag. Mapakumbabang nangangayo-ngayo kami sa imo, Nuestra Señora de Peña Francia, natabangan mo kami ng mga nag-uumaw sa imo. Nagsasarig kami sa kapangyarihan ng Diyos na makakamhan sa muyang kagurangnan, na madadaog mi ang anuman na padaya sa samong hawak asing kalag. Tangani makamtan niya mo ang tunay na kaugmahan, nagikan sa Diyos sa kahadayan na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Heaven, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis sancta Dei Genitri, Ut significiamur promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daot cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot niya mo pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikasyam na aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa gabos pong sponsors asin pilgrims na presente ngunyan, urog na ang mga miyembros kan Basic Ecclesial Community kan Deca Naga San Felipe. Sa gabos man pong mass donors asin sponsors, religious organizations, lectors, Ministry of Hospitality, collectors asin mga sakristan.
Siring man po kay Reverendo Padre Bernie Anthony Ramirez, ang satuyang celebrante mayor, asin tagapaghiras sa selebrasyon ngunyan. Salamat po, Father. Sa tabang kan pamibi ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, padagos lugod kitang antabayanan ning Diyos, asin ilikay sa peligro kan ulakit kan COVID-19 virus. Sa Diyos kita minapasurog. Salamat po sa saindog gabos. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan manlugod kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, ang Aki, pati ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, magdanay kita sa pagkamot sa Diyos at sa kapwa. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Resuene